Es krim, es krim, ayo beli es krim. Es krim Mang Pocong dijamin paling enak sedunia akhirat. Mantep banget. Mang. Iya Cil, lu mau beli es krim? Mau, tapi ayah nggak punya uang, Mang. Aduh, kasihan banget. Emang lu nggak dikasih jajan apa ya ame nyak babeh lu? Enggak, Mang. Ya Allah, sedih banget. Ya udah dah, ambil aja nih gratis buat lu. Makasih, Mang Pocong. Sama-sama Cil. Ngomong-ngomong, udah makan belum lu? Belum, Mang. Aduh, harusnya sebelum main itu makan dulu Cil. Di rumah nggak ada makanan, Mang. Nyak babeh nggak punya uang. Ya Allah, kasihan banget. Ya udah nih, ayah ada uang, lu beli nasi warteg dah 2 bungkus. Nanti kita makan bareng ye. Iya, Mang. Ya udah Cil, jangan lama-lama, ayah tunggu ye. Duh, kasihan banget tuh anak. Paling gak tega ayah ngeliat yang begituan. Mana orangnya? Itu, Be. Oh, lu yang berani-berani malak anak ayah. Apaan ini? Kagak bang, nuduh-nuduh aja. Lah, ini anak ayah pulang-pulang nangis, bilang dipalak sama lu. Sumpah demi Allah bang, ayah kagak malak anak abang. Malahan ayah kasih es krim gratis ame uang buat beli makanan. Bohong Be, tadi mamang ini malak ayah pakai senjata tajam. Ayah takut Be. Lu dipalak pakai pisau Ben? Bukan Be. Oh, pakai celurit? Bukan juga Be. Terus pakai apaan? Pakai giginya yang kayak garpu pancong itu Be. Buset, iya itu. Parah banget nih anak. Kecil-kecil tukang fitnah, berani-beraninya malak anak gua. Lu nggak tahu gua siapa? Siapa emang bang? Bukan siapa-siapa sih. Intinya sekarang lu balikin uang yang lu palak tadi. Kalau kagak, gua panjangin nih urusan kayak gigi lu. Ya udah bang. Berapa ya ayah harus ganti? Gak usah banyak-banyak, 500.000 aja cukup. Buset, banyak bener bang. Lu mau panjang nih urusan? Kagak bang, kagak. Ya udah nih uangnya bang. Nah, gini kan enak. Damai itu indah bro. Ngapain sih ribut-ribut kalau semua masalah bisa diselesain secara baik-baik, iya nggak? Iya bang. Ayo balik, udah kelar urusan kita. Duh, kagak ada harga dirinya bener aye jadi pocong. Dagang halal aja masih diginiin. Ya Allah, sedih banget.